saya tak pernah cakap pasal ubat kuat dalam tazkirah. Dia bukakan handphone. Ini ustaz saya tengok ada jual. Mana cuba tengok. Rupanya AI dah ubah cakap saya. Fitnah akhir zaman. Murid-murid saya yang mengaji dengan saya boleh membezakan mana Abdul Somad yang original, mana yang Abdul Somad ad-Dajjal. Maka sebelum salam kita minta, Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Kemana kita belajar berguru? Belajar di masjid. Download Quran digital, masukkan ke handphone, buka, baca sendiri. Alamah. Tapi kalau berguru, alif lam mim. Alif lam mim dengan alif lam mim yang di awal dengan alif lam mim yang ada di juzuk 30 sama tulisannya. Kenapa yang di pangkal Al-Baqarah dibaca alif lam mim? Kenapa yang di juzuk 30 dibaca alam nasrah? Kerana guru kita membaca begitu kepada gurunya, kepada gurunya, kepada gurunya. Saya mengaji kepada guru saya, Ustaz Armawi Abdurrahman. Ustaz Armawi Abdurrahman mengaji kepada gurunya, Syekh Azra'i Abdul Rauf. Syekh Azra'i Abdul Rauf mengaji kepada gurunya di Makkah, Syekh Hijazi. Syekh Hijazi mengaji kepada gurunya sampailah kepada sahabat Nabi Ubay bin Ka'ab, sampai kepada Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu kita dapatkan di masjid. Ustaz baca Sahih Bukhari dengan siapa? Saya baca Sahih Bukhari kepada Syekh Abdul Mun'im bin Abdul Aziz bin Siddiq Al-Ghumari. Ustaz baca Sunan Tirmizi kepada siapa? Saya bacakan Sunan Tirmizi kepada Syekh Usamah Al-Mansi. Syekh Usamah Al-Mansi membaca Sunan Tirmizi ke siapa? Dia bacakan kepada Sayyid Muhammad Alawi. Sayyid Muhammad Alawi membaca kepada siapa? Dia bacakan kepada Sayyid Alawi bin Abbas Al-Hasani, sampailah kepada Imam Abu Isa Ibni Saurah At-Tirmidzi. Sekarang bila kita tanya, di mana kamu dapat hadis ini? Haddatsani YouTube. Bolehkah kita belajar di YouTube? Boleh. Boleh belajar di YouTube. Tapi yakinkan orang yang kita belajar itu memang dia ada di alam dunia ini. Memang dia betul-betul ada. Adakah orang yang di YouTube ada tapi dia tak ada di dunia? Ada. Di YouTube tu dia ada, tiap hari saya jumpa dia. Tapi saya ke KL beberapa kali, tak pernah dia ada. Upin-ipin. Dia tak ada di alam nyata. Tak ada. Maka yang pertama kalau kita belajar ke YouTube, memang dia manusia ada. Yang kedua, dia ahlus sunnah wal jamaah. Sebab di sana ada Syiah, ada Wahabi, ada Murji'ah, ada Qadariyah, ada Mu'tazilah, ada Jahmiyah, ada liberal, ada etis, ada agnostik, macam-macam. Maka kita mesti belajar. Apa itu Ahlus Sunnah wal Jamaah? Dalam bidang akidah, Imam Abul Hasan Al-Asy'ari. Dalam bidang fiqh, bermazhab Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Dalam bidang tasawuf, Imam Junaid Al-Baghdadi dan Imam Abu Hamid Al-Ghazali. Ihya Ulumuddin. Alhamdulillah, Brunei Darussalam, siapapun yang akan datang menyampaikan tazkirah, maka dia mesti mendapatkan tauliyah. Kalau tidak ada tauliyah, akidahnya tidak Asy'ari, fiqhnya tidak Syafi'i, tasawufnya tidak Sunni, maka dia tidak boleh menyampaikan apapun. Sebab apa? Sebab menjaga rakyat adalah kewajiban daripada ra'id din wad daulah. Apa kata Imam Al-Mawardi dalam Al-Ahkam As-Sultaniyah? Ulil amri menjaga din agama.
Wadaulah, menjaga negara. Belajar ke masjid. Yang selama ini belum belajar ke masjid, alhamdulillah belajar ke masjid. Yang kedua, di masjid tidak hanya belajar, tapi juga di masjid orang mendapatkan rahmat Allah. Maka sebelum masuk ke masjid, doanya Allahumma ftahli abwaba rahmatik, bukakan saya pintu rahmat Engkau. Kenapa? Sebab dalam masjid malaikat mendoakan dua, Allahumma ghfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma ghfir lahu, Allahumma arhamhu. Ya Allah, rahmati dia, ampunkan dosanya. Dari mula saya Abdul Samad tadi masuk ke masjid hinggalah keluar nanti, malaikat sentiasa mendoakan dua, Allahumma ghfir lahu, ampunkan dosa Abdul Samad, warhamhu, rahmati Abdul Samad. Selama wudunya tak batal dan dia tidak keluar masjid. Tapi kalau ada hajat, ada sesuatu, maka dia boleh. Sebab ini bukan wajib, ini sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah. Orang yang berkumpul di rumah Allah, yatluna kitab Allah, yang dibaca ayat-ayat Allah. Kita dari awal tadi yang kita baca ayat Allah, hadis Rasulullah, fatwa ulama, mazhab. Kalau kita lakukan tiga, duduk di rumah Allah, berkumpul di rumah Allah, membaca ayat-ayat Allah, mengkaji isinya, Allah balas 4. Nazalat alaihimus sakinah, turun ketenangan. Ghasyat bihimur rahmah, mereka diliputi rahmat Allah. Hafat bihimul malaikah, mereka dikelilingi malaikat. Wa dzakarahumullahu fiman indah, mereka dibanggakan Allah kepada para malaikat. Hai malaikat, dulu manakala aku ingin menciptakan manusia, kamu semua komplain, ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud dima. Nanti kalau engkau ciptakan manusia ini, mereka hanya akan berkelahi, mereka hanya akan berperang, mereka menumpahkan darah, mereka bermusuhan. Tapi hari ini mereka duduk, mereka bersujud, mereka bersimpuh, mereka berzikir, mereka mengingat aku, mereka berselawat. Mudah-mudahan kita termasuk yang dibanggakan Allah kepada para malaikat. Nazalat alaihimus sakinah, turun tenang ke dalam hati. Jadi kalau ada jamaah yang mendengarkan tazkirah tertidur, itu maknanya hatinya tenang. Saya belum pernah seumur-umur saya menyampaikan tazkirah marah kepada jamaah yang tidur. Sebab apa? Sebab kalau dia tidur itu maknanya hatinya tenang. Berapa banyak orang yang kaya raya, duit banyak, pukul 2 malam tak boleh tidur. Itu bukan apa? Kenapa? Kena penyakit insomnia. Tak boleh tidur malam. Makan obat, tidur. Habis obat, jaga balik. Makan obat, tidur lagi. Kalau hidup hanya untuk tidur, elok mati. Kita alhamdulillah dibagikan Allah. Mudah-mudahan hati kita ini selalu mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Masjid tempat ritual ibadah, masjid tempat menuntut ilmu, masjid tempat mendapatkan doa malaikat. Yang keempat, masjid dulu tempat orang berubat. Masjid tempat berubat, ya. Boleh baca kitab Min Rawai'h Hadaratina, ditulis oleh Syekh Mustafa As-Sibai. Dia PhD daripada Al-Azhar. Dia berkebangsaan Suriah. Suri. Syekh Mustafa As-Sibai rahimahullah sudah meninggal dunia. Dia bercerita bahwa zaman dulu masjid, di persekitaran masjid itu banyak tabib-tabib, doktor-doktor yang memberikan pelayanan khidmah kepada jamaah. Siapa yang sakit dia ubatkan. Maka kalau ada hospital di dekat masjid, tempat orang melahirkan anak di dekat masjid, tempat orang medical check up di dekat masjid, yang selama hati ini tak tenang, tak pernah mendengarkan ayat Allah, tak pernah mendengarkan azan, suara azan masuk ke dalam hospital. Hayya 'alas salat. Meleleh air mata dalam hospital. Istri mendampingi di sana. Kata istri, kenapa abang menangis? Aku sedih ingin sembahyang Jumat. Sekarang saya tak boleh sembahyang.
Dulu waktu sehat tak pernah ke masjid. Selepas sakit baru dibukakan Allah pintu hidayah. Jangan sampai dia mati dalam keadaan su'ul khatimah. Maka kalau kita datang menengok orang sakit di masjid, di hospital, masuk suara azan masjid ke telinganya, dia bertaubat, doakan supaya dia husnul khatimah, bagi dia semangat. Bismillahirrahmanirrahim dengan nama Allah yang menyembuhkan, Bismillahirrahmanirrahim dengan nama Allah yang menyehatkan, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama. Menengok orang sakit kita tidak boleh terlampau jujur. Macam mana nampak ustaz saya ni? Kalau saya tengok ni nampaknya tak sampai hari Jumat selesai. Kita bagi semangat. Saya ni sakit ustaz. Kata doktor umur saya tak sampai lama. Berapa hari kata doktor? Kata doktor sebulan lagi ustaz. InsyaAllah doktor itu setengah bulan. Umur bukan di tangan manusia. Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Saya tak pernah, tak boleh pergi ke tandas. Ajarkan tayamum, bawakan debu, ajarkan dia tayamum. Tapi saya tak boleh sembahyang sebab saya guna pampers. Maka selepas masuk waktu azan, bersihkan, pakai guna pampers, salat zuhur 4 rakaat, jamak takdim asar 4 rakaat, tidak qasar, tak boleh dua-dua. Sebab yang dua-dua ni mesti musafir 88-90 km. Sedangkan untuk sakit boleh jamak tapi tidak qasar. Tapi sakit yang amat sangat susah. Jangan sebab tazkirah ni demam-demam sikit jamak. Kenapalah suami saya ni ustaz demam sikit jamak, panas sikit jamak. Sebab apa? Sebab tazkirah ustaz. Sama saya disalahkan orang. Lalu kemudian nanti maghrib, tengok maghrib. Oh maghrib dia masih lagi okey, masih lagi tunggu isyak. Okey di isyak jamak takhir, tarik maghribnya ke isyak. Nanti dia nak tidur baru bersihkan, ganti pampers baru dia sembahyang jamak takhir. Tak boleh duduk telentang menghadap ke arah kiblat. Miringkan badan, kepala di sini, kaki di sini menghadap ke kiblat. Tak boleh menghadap ke kiblat, telentang dengan isyarat mata. Allahu Akbar, sami Allah. Dengan mata pun tak boleh. Kita sembahyangkan. Tidak gugur kewajiban sembahyang walaupun di hospital. Ini sekarang kalau ada orang sakit di hospital, bawa limau, bawa apple, bawa kue. Waktu sihat tak ada bawa. Kita bawa orang waktu sihat. Kalau sakit kita bawakan debu untuk tayamum. Kita ingatkan tanya, sudah sembahyang? Bawakan dia tasbih untuk berzikir supaya hatinya tenang. Sebab yang jahat ini adalah fikiran. Yang paling jahat di badan kita bukan kolesterol. Yang jahat ini bukan gula. Yang jahat ini bukan jantung. Yang jahat bukan kambing. Yang jahat yang makan kambing. Yang jahat adalah pikiran kita. Kata pikiran kita bilang kau makan nanti kau akan sakit, kau akan begini, bini kau akan tinggal diambil boyfriend dia yang dulu. Maka nanti naik semuanya, darah naik, gula naik, diabetes naik. Maka yang boleh menghentikan pikiran adalah zikir. Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Pikiran kita berhenti. Ustaz, berzikir itu buka mata atau tutup mata? Buka mata boleh, tutup. Saya tutup mata. La ilaha illallah. Kalau dalam tutup mata itu nampak sesuatu, buka mata. Kadang mau kalau kita berzikir malam datang sesuatu macam buka mata untuk menghalau itu. Tutup mata. Kadang kita buka tengok kawan, belakang kita pula terkejut. Semakin besar kota, semakin banyak masalah, dunia semakin susah. Jalan jam, beban kerja banyak, orang stres, depresi.
anxiety, bunuh diri, penyakit mental. Maka kesehatan mental kita adalah kita berusaha, kita berikhtiar, selepas itu kita balikkan kepada Allah. La haula wala quwata illa billah. Tapi la haula wala quwata illa billah itu selepas ikhtiar. Ikhtiar dulu. Ambil kuda, tambatkan ke batang kurma, masuk ke masjid, tawakal kepada Allah. Sekarang banyak juga umat Islam ini tak ada buat apa-apa. Bila ditanya, awak tak pergi kerja? La haula wala quwwata. Ini bukan tawakal, ini apatis, ini bukan ajaran Islam, ini aliran sesat, ini Jabriyah namanya. Umat Islam itu berikhtiar. Masjid tempat salat ritual, masjid sebagai tempat menuntut ilmu, masjid sebagai tempat menenangkan hati karena didoakan malaikat, masjid sebagai tempat berubat zahir dan batin. Dulu jamaah yang sakit manakala perang Uhud diubati di masjid. 5. Masjid menyelesaikan perkara silang sengketa di antara umat. Ada orang berkelahi, didudukkan di masjid. Di luar masjid dia caci maki, hamun, marah, tapi dalam masjid hatinya sejuk, hatinya tenang. Oh, waktu kita dah habis. Tadi saya mula pukul 1.30, sekarang pukul 2.30. Sebenarnya di mana-mana saya tazkirah 60 minit. Ini botol ni kecil, tak sampai 600 ml. Nah, last sekali yang ke-6, masjid sebagai tempat orang untuk menikah. Mudah-mudahan yang belum menikah segera menikah. Saya tengok yang cakap amin yang dah menikah pula. Kata Nabi, kamu kalau menikah jangan diam-diam. A'linu hadzal nikah, iklankan nikah ini, istiharkan nikah ini, jangan diam-diam. A'linu hadzal nikah waj'aluhu fil masajid, buat akadnya di masjid. Wadribu alaihi biddufuf, pukulkan duf gendang. Maulaya salli wa sallim daiman abada. Itulah asal muasal kenapa akad di masjid. Kamu pernah ke masjid? Alhamdulillah Ustaz, saya ke masjid 3 kali. Pertama mengaji kecil dulu, kedua akad nikah, ketiga mati. Yang dapat naungan nanti di padang mahsyar, tak ada atap, tak ada pokok kayu, tak ada building, tak ada, semua tak ada. Siapa yang dapat naungan di padang mahsyar? Rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, orang yang hatinya tergantung di masjid. Badan boleh di office, badan boleh di mall, badan boleh di jalan, tapi hati di masjid. Apa makna hati di masjid? Kalau sudah terdengar suara azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, terus masuk masjid. Itu makna hati di masjid. Jadi sekarang banyak juga pemuda belia kalau ditanya, awak tak ke masjid? Yang penting hati. Bukan itu maksud hati di masjid. Maknanya badannya ikut ke masjid selepas hatinya duluan datang ke masjid. Orang kalau hatinya di masjid, dimanapun badannya dia akan datang. Tapi kalau hatinya di luar, walaupun badannya di dalam, dia nak cepat. Itulah yang boleh saya sampaikan. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekhilafan. Ulang kekhilafan. Insya Allah.